Misalnya DGITM. DGITM, Desa Gina in the Morning. Ya. Nah, Kenapa gini, lu ngos-ngosan? Hah? Enggak dia aman. nahan batuk, nahan batuk. Nahan batuk biar nggak dihitungin. Iya, jangan. Iya. Tapi pencapaian tertinggi saya itu bisa batuk di depan dokter Tirta dan dokter Tirtanya nggak apa-apa, berarti batuk saya aman. Oh. Emang selama ini ada yang ngira batuk lu berbahaya? Parah, Pak. Pada kayak gitu, CVD. Apa? CVD. Covid. Pada bilang kayak gitu. Soalnya gue pernah denger cerita. Katanya lu pernah gigit anjing, anjingnya rabies ya kalau nggak salah. Batuk kan satu. Batuk satu. Aman, Pak. Ya. Aman ya? Nggak ngenain radar kayak sampai kayak gitu, Pak. Oh enggak, iya. Air bat aja bisa jinak sama orang. Air bat, anjing itu. Apalagi sebalikannya, saya itu bisa ngejinakin segala sesuatu. Oh. Katanya nih, ada perkampung... 2 kali batuk dia. Tapi gue jadi takut dah. Ya. Aman, Pak. Ini Kalau ada nyodok. virus nih, virus COVID katanya satu kawasan. Iya. Katanya kena lo tuh lockdown langsung itu katanya. Aman. Iya, Aman. virusnya yang lockdown. Oh, virusnya. Iya, virus yang lockdown.